Hoş geldin. Ben yapamadım baba. İyi yaptın be kızım. İçimi yedi. Bütün gece uyuyamadım. Hadi gel içeri. Durumu nasıl? Ateşi yükseldi. Buna rağmen yarasını temizledim. Lakin yaşar mı bilemem. Doktor, bu adam bize çok lazım. Ne zaman kendine gelir? Bilemem. Gelir mi onu da bilmem. Üstünden çıktı. Bırakamadım Ali Aydar'ı. Çok seviyorum onu baba. Dayanacağım. Olmadı yanına gideceğim. Affet beni diyeceğim. Kızım sen af dileyecek bir şey yapmadın ki. Ben bir arayayım onu ha. İyi olur kızım. Karısıdır. Ya da sevgilisi filan. Açma sakın. Doktor bir dur. Biraz eğlenelim ya. Buyurun. Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Ali Aydar nerede? Demek ismi Ali Aydar. Neyin oluyor senin? Kocam. Sen kimsin? Onunla konuşabilir miyim? Tabii konuşabilirsin. Ali Aydar. Ali Aydar. Ali Aydar! Bacım Ali Aydar yok. Bir şey mi oldu ona? Ali Aydar öldü. Ha. İyi yani. O kadar iyi ki. Eşek cennetinden selamı var sana. Ne oldu? Nasılmış? Ne yapıyor? İyi miymiş? Göreve gitmişler. Telefonunu alayda bırakmış. Ha. Ben de bir an yüzün düşünce bir şey oldu zannettim. Olmadı ben Karabayır'a gideyim baba. Kızım ne yapacaksın sen orada? Gideyim ben gideyim. Çok özledim. Ama kızım yeni gelmiştin. Bu telefonu alın. Telefonun içindeki bütün numaraları, bütün fotoğrafları kaydedin. Ondan sonra telefonu parçalayın. Pusuda atalım mı? Yok ona gerek yok. O kadar salak değiller. Şu gazeteci kızı ne yapacağız? O gazeteci ajanı infaz edeceğim. Allah'ım. Allah'ım ne olur yalan olsun. Ne olur yalan olsun. Allah'ım yalvarıyorum sana. Ali Aydar.
Komutanım bakar mısınız bir? Söyle. Komutanım Ali Aydar Başçavuş'un karısı. 7-8 kez aradı. Biriyle konuşmak istiyor. Ağlıyordu kadın komutanım. Neymiş derdi? Ali Aydar aramış komutanım. Biri açmış telefonu, öldü demişler. Hadi ya. Telefonu odama bağla. Var. Bekle, hemen geliyorum. Alo. Erdem ben. Merhaba. Ben Fatma, Ali Aydar'ın karısı. Buyurun Fatma Hanım. Ben Ali Aydar'ı aradım. Biri açtı. Yok öyle bir şey. O zaman niye bana öyle söylediler? Benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi? Hayır. Öyle bir şey saklanır mı? Güvenin bana. Kocanız iyi. Ne olur doğru söyleyin. Ben Ali Aydar'ın komutanıyım. O senin kocan, benim de kardeşim. Ben Ali Aydar'ı görmek istiyorum. Oraya gelmek istiyorum. Bence iyi bir fikir değil bu. Ne olur. Ne olur yalvarırım. Tamam. Eşimin telefonunu vereceğim. Geldiğinde onunla irtibata geç. Tamam. Ben ilk uçakla geleceğim hemen. Sıkma canını. Kocan iyi. Sadece sınır ötesi operasyona gitti. O yüzden ulaşamıyorsun. Erdem, ne oluyor? Ali Aydar'ın karısı. Buraya gelmek istiyor. Bir şey mi oldu ona baba? Bir bilgi yok ama Yavuz'un yanına gidince öğreneceğim. Ama bir şey olsaydı illaki bize gelirdi bilgisi. Peki ben ne yapabilirim? Ali Aydar'ın hanımı gelince onu teskin et. Sana güveniyorum. Tamam canım, sen hiç merak etme. Ne olur dikkatli ol babacığım. Tamam canım.